Igli. Diapain? Dijilat. Silat. Ayo kita cerita. Kalau diungut geli ya, mah. Hanum kakinya yang jempol itu geli. Ayo kita cerita balon. Ya. Jadi asal mula lagu Balonku. Ya. Ceritanya itu pada suatu hari ada seorang anak kecil yang menangis-nangis. Kenapa kok menangis? Karena dia pengen dibelikan balon. Nah, terus akhirnya dia pergilah ke pasar. Nah, di pasar itu ada yang jual banyak balon gitu. Terus dia jalan ketemu tukang balon, bilang ke ayahnya, "Ayah, aku mau beli balon." Terus dibelikan balon sama ayahnya. Warna apa? Warna hijau. Terus puter lagi ke pasar. Terus ketemu tukang balon lagi, terus bilang, "Ayah, aku mau beli balon." Terus beli balon warna kuning. Terus puter jalan lagi, terus beli balon lagi. Ayo, aku mau beli balon. Terus beli balon apa? Kelabu. Tahu kelabu itu warna apa? Abu-abu. Warna abu-abu. Nah, terus jangan gini. Nah, terus puter lagi, ketemu tukang balon lagi, terus bilang lagi, ayo. Aku mau beli balon lagi. Terus beli balon warna merah muda. Terus puter lagi. Ketemu tukang balon lagi. Terus beli balon warna biru. Terus anaknya senang sekali. Iya, terus akhirnya dia nyanyi gini. Balonnya kan ada 5. Terus bilang nyanyi, "Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru." Nah, ternyata pas dibawa pulang, balonnya itu kesangkut pohon. Terus meletus. Dong. Soalnya kena jauhnya pohon. Iya, soalnya kena durinya pohon. Yang meletus ternyata warna hijau. Gitu. Berarti yang hilang itu yang warna hijau. Iya. Terus dia sambil nangisnya begini. Meletus balon hijau. Dong. Hatiku sangat kacau gitu. Akhirnya tinggal 4 kan balonnya, dipegang gini. Balonku tinggal 4. Ku pegang erat. Di jalan gitu. Itu ada pohon itu langsung ditarik. Iya, ditarik lagi biar gak kena balonnya. Oke, itu cerita lagu Balonku. Dadah.